manatu autu o le vaiaso lenei i le tatou Tusi Faitau, le tusi lea a le Auleoleo, o le manulauti sili o le kerisiano. O le manulauti sili o le kerisiano. Le manatu autu lea o lenei vaiaso. Ia lea la taumafai atu ai se mafaufauga faaleagaga, ia aua foi le tatou savaliga o lenei vaiaso i le tatou lotu auleoleo. O le manulauti sili o le kerisiano. O le manulauti sili o le kerisiano, o le tagata e iloa alofa ma ola i Tulafono a le Atua, ina ia faamamaluina le suafa paia o le Atua ma faaolaina ai le tagata i le olaga faavavau e ala iā Iesu Keriso. I se tasi faaupuga, o le manulauti sili o le kerisiano, ia e alofa i le Atua, atoa ma tagata, ma ola e tusa o le finagalo o le Atua. Mo sina faamalamalamaga atili o le manatu autu. Muamua, ia mafuta ma le Atua. Ia mafuta ma le Atua. O le kerisiano ua valaauina, o le sootaga lena e vavalalata ai oe ma le Atua i taimi uma. E le na o le iloa o le Atua i le tau, leai, a ia e talitonu i ai, ma ia e faatuatua i ai, ma faalagolago ia te ia i aso uma. Lona lua, ia e ola e pei o Keriso. Le ala lea o le tatou omai i le lotu. Ia e ola e pei o Keriso. O Keriso, o le faaoaoga sili lea o le olaga faakerisiano. Loto maulalo, loto alofa, loto faamagalo, usiusita'i poloaiga a le Atua. O le faataitaiga lena mo le kerisiano faamaoni, pei ona faailoa mai e Keriso iā i tatou. Lona tolu, ia faaalia le alofa i isi tagata. O oe o le kerisiano, ia faaalia lou alofa i isi tagata. E le muta le faatuatua i le loto, ae faaalia au galuega lelei e fai i luma o le Atua. E fesoasoani i e vaivai, e faamagalo i e e loto sese, e saili le filemu ma tautua e aunoa ma le ma se fesili i le taui. O lona fa, saunia i tatou mo le ola faavavau. E talitonu le kerisiano o lenei le olaga e na o le puupuu lava le faigamalaga. Ae o lo o faatatau tonu lava i le olaga e faavavau faatasi ma le Atua. O le fesili mo tatou i lenei afiafi, aisea e taua ai lenei manulauti? Aisea e taua ai? O le manulauti sili o le kerisiano, aisea e taua ai? Muamua, e avatu ai le faamoemoe manino i le olaga o isi. Ia iloa e le kerisiano le mafuaaga o lona lava ola. E le na o mea o le lalolagi nei e mavae lena. A o le faamoemoe faaleagaga e faavavau, mafua ai Keriso. O lona lua, e suia ai amioga, amioga sese. O le ola mo le Atua, e uunaia le amio lelei, le onosai, le taofiofi mamau i mea lelei, viia ai le Atua, ma le alofa moni, le alofa e tumu i le faamaoni. I le ma lona tolu, ina ia fausia ai se sosaiete e lelei ona tagata, tusa ma le alofa ma le amiotonu, o le e fefaasoaai ai le filemu ma le manuia o le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le upu moni la, o le a le tulaga faigata o le vaiaso e feagai ma i tatou, ae fai mai Paulo, ia tumau pea lou sootaga ma lou Atua. Ia tumau pea le faamaoni o lou sootaga ma lou Atua. I le faatuatua faamaoni e ala iā Iesu Keriso. Aisea? Aisea? Auā e le taugofie lo tatou olioli i puapuaga o Keriso. E le taugofie. O le feau lea o lo o taumafai le aposetolo e momoli mai. O puapuaga o Keriso na fausia ai le onosai, na suia ai le loto faama, le loto masalosalo vale, ma tapena ai le puapuaga na fanau mai ai le onosai, a o le onosai na totogo malie ae ai le faamoemoe ola o le taeao o le toe tu. Manumalo Iesu Keriso i le tuugamau ma le oti. Le filemu, le onosai, ma le faamoemoe lenā e le ma. Fai mai Paulo, o le tatou ola faakerisiano lenā. E amata i le faatuatua, e ui atu i puapuaga, ae faaiu i le faamoemoe mausali i le sa taua. E le o se ala faigofie la, ae o se ala ua uma ona savalia e Iesu Keriso mo i tatou ma le lalolagi. Lona uiga, ua le toe va vaeseeseina i tatou ma le Atua. Ua tatou le toe ola i lalo o le fefe sa pologaina ai tatou i le agasala, ae ua tatou i lalo o le alofa tunoa o le Atua e ala iā Iesu Keriso. O lona filemu ua tatou le toe faalagolago ai i mea e tutupu o le lalolagi nei. Ae o meaalofa nei ua foai mai e le Atua toe tu mo oe ma au, ma i tatou o tagata faatuatua ia te ia. O puapuaga la, e le o ni faasalaga, ae o aoaoga paia o le faamoemoe o Kerisiano e le gata i le lagi, ae amata nei. Ua oo Paulo i tumutumuga o lana feau, ma aumai ai lona lagona e faapea, e le malie le faamoemoe. E le malie le faamoemoe. Aisea e le malie ai iā Paulo le faamoemoe lea e taua i le fuaiupu e 5? Auā ua sasaa atoa mai le alofa tunoa o le Atua i o tatou loto e ala i le Agaga Paia. O lona uiga, ua le toe o se manatu lelei le faamoemoe ua faataunuuina e Iesu Keriso, a o se faamaoniga ola lea Ua i ai le Atua faatasi ma i tatou i le galuega o le faaolataga e faavavau e ala iā Iesu Keriso. Ua avea ai le vaeluaga i le va o i tatou ma le Atua, ua le toe o, toe o le fili o ia, ae ua avea o ia ma tamā ma Atua ia i tatou ma le lalolagi. Le auleoleo i lenei afiafi, fanau a le Atua. Ia, o le feau foi lea mo i tatou i lenei vaiaso. Tatou tutumau i le faamoemoe o le faatuatua i le salamo faamaoni e ala i le taulaga o le togiola na saunia e ia toatasi, pei ona sa tatou faamanatuina i lena vaiaso ua tuanai. Ma ia tatou tumau ai pea nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.